Sekejap ya. Okey. Baiklah. Assalamualaikum. Selamat datang diucapkan kepada semua peserta juga para pembentang ke sidang selari 3 bagi program kali ini. InsyaAllah saya Muhammad Farhan bin Wahairi akan bertugas selaku moderator pada sidang 3 insyaAllah. Baiklah, dalam sidang 3 ini kita akan mendengar 4 pembentangan daripada 4 orang pembentang berbeza daripada 2 negara berbeza. Okey, agak menarik. Pembentangan ini akan dimulakan oleh saudara Beni Akbar daripada Universiti Islam Negeri Sultan Haji Muhammad Idris Samarinda ataupun UINSI. Beliau segak berbaju batik hari ini ya. Yang kedua pula adalah daripada Indonesia, saudari Emma Nurliana, juga daripada Universiti Islam Negeri Sultan Haji Muhammad Idris Samarinda UINSI. Okey, sihat semua ya. Yang ketiga pula ialah saudari Balkis binti Ahmad Darbi daripada Universiti Kebangsaan Malaysia, dan terakhir adalah saudari Irfa Zari Sofia binti Aslan daripada Universiti Kebangsaan Malaysia. Baiklah, kita sudah kenal dengan para pembentang hari ini. InsyaAllah kita akan teruskan pula dengan beberapa perkara yang berkaitan dengan perjalanan program ini. Baiklah, yang pertama, kepada para pembentang, anda diberikan masa selama 15 hingga 20 minit bagi menyelesaikan pembentangan anda. Yang keduanya, saya selaku moderator hari ini meminta agar semua peserta untuk mematikan butang mikrofon atau mod senyapkan mikrofon anda agar program berjalan dengan lancar, dan kepada yang berkelapangan boleh buka kamera untuk kita sama-sama melihat ataupun berkenalan. Bukan senang ni, 2 negara berbeza ni insyaAllah. Dan yang ketiga, sekiranya ada sebarang persoalan nak ditanyakan kepada para pembentang, bolehlah mengajukan soalan itu di ruangan Google Meet, ruangan chat Google Meet. Dan saya akan baca soalan itu di akhir pembentangan, di akhir keempat-empat pembentangan insyaAllah. Yang keempat, nanti saya akan berikan link ataupun pautan kehadiran program dan juga pautan untuk maklum balas program pada peserta boleh isi nanti insyaAllah. Dan yang terakhir sekali, pembentangan ini akan direkod atau dirakam bagi kegunaan penganjur di masa akan datang insyaAllah. Baiklah, kita sudah pun berkenalan dengan para pembentang. Kita sudah pun mendengar mengenai flow ataupun perjalanan program. Sekarang kita akan mendengar pula pembentang pertama daripada Gada Seberang Indonesia, sahabat saya, saudara Beni Akbar, dengan tajuk kertas kerjanya Akhir Zaman dalam Pandangan Abu Ali An-Nadwi Al-Maliki, telaah pemikiran beliau terhadap hadis-hadis akhir zaman. Dipersilakan saudara Beni Akbar insyaAllah. Mic tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apakah suara saya kedengaran dengan jelas? Agak bergema sikit, tapi boleh lah. Ya, baik. Mungkin boleh rapatkan sikit lah. Baik, oke. Mungkin pertama-tama saya mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena di mana berkat kenikmatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita bisa berkumpul secara virtual dalam webinar antar bangsa yang insya Allah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Kemudian salawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan
kepada baginda Nabi besar Muhammad SAW serta keluarga, sahabat, dan umat beliau hingga akhir zaman. Karena berkat perjuangan dan pengorbanan mereka lah sampai saat ini kita merasakan indahnya Islam yang menjadi rahmat bagi seluruh alam. Oke, sebelumnya saya ingin memperkenalkan diri. Nama saya Bini Akbar, studi ilmu Al-Quran dan Tafsir, Fakultas Usuluddin Adab dan Dakwah, Universitas Islam Negeri Sultan Haji Muhammad Idris, Samarinda, Indonesia. Oke, sebagai pemateri pertama, saya ingin membuka dengan mengajak peserta webinar sekalian dengan mengajukan pertanyaan dengan tema yang saya. Iya, sebelum itu saya melalui para peserta sekalian, saya akan menyampaikan materi yang berjudul Akhir Zaman dalam Pandangan Abu Ali Al-Maliki, telah pemikiran beliau terhadap akhir zaman. Sebagai opening, sebagai pembuka, saya ingin mengajukan pertanyaan kepada para peserta webinar sekalian, kan? Karena saya sebagai pemateri pertama. Saudara Benny, suara agak bergema, tak jelas mana. Boleh mungkin berdekatkan mulut tu. Oh iya. Okey. Saya pakai HP ni, Pak. Ni okey. Pakai HP okey. Okey. Apakah sudah jelas suara saya? Udah, cantik. Oh iya, baik. Oke, baik. Saya ingin mengajukan pertanyaan kepada para peserta sekalian. Apa jikalau kita mendengarkan kata akhir zaman, apa yang kita rasakan, apa yang ada dalam pikiran kita? Ya, mungkin kebanyakan dari kita ketika mendengarkan kata akhir zaman, maka yang muncul dalam diri kita itu ada perasaan takut, gelisah, khawatir, merinding, dan berbagai macam perasaan negatif lainnya. Dan pikiran kita menerjemahkan bahwasanya akhir zaman itu merupakan akhir dari kehidupan yang sebentar lagi akan menemui detik-detik kehancurannya. Ya, mungkin itu open singkat dari saya. Kemudian next, selanjutnya. Ya, di sini saya akan membahas beberapa topik pembahasan. Yang pertama mengenai biografi Abu Ali An-Nadwi Al-Maliki. Kemudian yang kedua, definisi akhir zaman dalam pandangan baik secara etimologi, terminologi, dan pandangan Abu Ali An-Nadwi Al-Maliki. Kemudian pandangan beliau terhadap akhir zaman. Yang keempat, tanda-tanda akhir zaman menurut Abu Ali An-Nadwi Al-Maliki. Ya, siapa itu Abu Ali An-Nadwi Al-Maliki? Nah, di sini saya akan menjelaskan beberapa biografi singkat mengenai beliau. Nah, mulai dari nama beliau. Beliau memiliki nama asli yaitu Ahmad Fahmi Jamjam. Beliau dikenal luas dalam masyarakat dengan sebutan Kiai Haji Fahmi Jamjam. Beliau lahir pada hari Selasa 9 Juli 1959 di Kalimantan Selatan. Nah, mengenai pendidikan beliau mengawali pendidikannya dimulai dari lingkungan keluarga beliau. Kemudian setelah itu beliau pun melanjutkan pendidikannya dengan masuk ke pesantren, yaitu di Pondok Pesantren Darussalam Martapura, kemudian Yayasan Pesantren Islam Bangil, Jawa Timur. Bahkan tidak puas dengan memasuki pondok pesantren yang ada di Nusantara, beliau pun melanjutkan pendidikannya di luar Nusantara, yaitu tepatnya di negara India. Di sana beliau belajar langsung dengan Sayyid Abu Al-Hasan An-Nadwi. Di sana beliau mendapatkan ijazah pertamanya.
Dan saking cintanya beliau terhadap ilmu, beliau pun melanjutkan pendidikannya di Mekah. Di Mekah, beliau berguru dengan Sayyid Muhammad Yasin Al-Fadani dan Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Dari kedua gurunya inilah beliau mendapatkan ijazah dan gelar yang ijazah tersebut adalah ijazah al-ammah namanya, kemudian beliau mendapatkan gelar Al-Maliki berkat kedalaman ilmu agama beliau. Kemudian mengenai karya-karya beliau, beliau merupakan salah seorang tokoh produktif dalam menyumbangkan karya-karyanya dalam dunia Islam. Di sini saya membagi ataupun mengkategorikan karya beliau. Yang pertama berupa terjemahan terhadap karya-karya para ulama seperti kitab Bayu Al-Walad, kemudian Bidayatul Hidayat, karya Imam Al-Ghazali dan lain sebagainya. Kemudian yang kedua berupa karya yang beliau tulis tangan sendiri, ya kan? Berupa 40 hadis peristiwa akhir zaman, kemudian 40 hadis akhlak mulia, kemudian kiamat hampir tiba, dan masih banyak karya-karya beliau lainnya. Nah, itu beberapa profil singkat mengenai beliau. Next. Nah, sekarang kita masuk di pembahasan selanjutnya. Apa itu akhir zaman? Ya, di sini saya akan menjelaskan definisi mengenai akhir zaman, baik secara etimologi, terminologi, ataupun berdasarkan pandangan Abu Ali An-Nabwi Al-Maliki. Nah, secara etimologi, kata akhir zaman terdiri dari dua kata. Yang pertama, kata akhir, yang berarti belakang, kesudahan, penghabisan, dan penutup. Sebagaimana yang ditulis oleh Waridah dalam karyanya KBBI 2017 pada halaman 6. Nah, sedangkan kata zaman berarti masa, kala, atau waktu. Sedangkan menurut KBBI, kalau sudah berbahasa Indonesia, zaman adalah jangka waktu yang panjang atau pendek yang menandai sesuatu. Jadi bisa disimpulkan bahwasanya akhir zaman secara harfiah, ya kan, yaitu masa atau waktu yang menandakan kehidupan sudah berada pada penghujung atau berakhir. Nah, itu definisi akhir zaman secara etimologinya. Kemudian yang kedua, definisi akhir zaman secara terminologi. Akhir zaman memiliki konotasi yang sama dengan makna kata akhir zaman atau hari kiamat, yang berarti peristiwa hancurnya seluruh alam semesta beserta seluruh isinya atau beserta seluruh makhluk yang ada di dalamnya yang akan mengalami kebinasaan. Kemudian bagaimana menurut Abu Ali An-Nabwi Al-Maliki, nah, beliau memiliki pandangan yang berbeda mengenai definisi akhir zaman. Beliau mendefinisikan sebagai akhir zaman adalah zaman yang kita hadapi saat ini dengan tanda kutip, ya, apabila di suatu tempat atau daerah tertentu, ya, terjadi sangat banyak kekacauan, kemungkaran, kezaliman, maka itulah kebinasaan yang akan menimpa mereka nantinya. Itu pandangan beliau mengenai hari zaman. Ternyata hari zaman menurut beliau adalah zaman yang kita hadapi saat ini. Nah, karena ternyata kita lihat lagi, kita telusuri lagi, ternyata betul, ya kan? Artinya zaman kita ini berupa berada pada zaman yang terakhir. Kemudian disusul ditandai dengan peristiwa-peristiwa kezaliman, kemudian peristiwa-peristiwa bencana alam dan lain sebagainya sudah bisa kita lihat. Nah, itu definisi singkat mengenai akhir zaman. Kemudian next. Kemudian bagaimana Abu Ali memandang akhir zaman? Akhir zaman, kata beliau, merupakan peristiwa yang niscaya, peristiwa yang pasti akan kedatangannya, entah cepat atau lambat, ya, itu tinggal menunggu waktu saja.
Abu Ali An-Nadwi Al-Maliki menilai bahwa zaman kita ya zaman yang kita hadapi ini merupakan satu terakhir dari kehidupan umat manusia lantaran diperkuat dengan adanya berbagai anak-anak kemunculannya seperti terjadinya fitnah, kebakaran yang terjadi di mana-mana, ditambah lagi usia dan pengetahuan yang tidak bisa terbendung, tapi kita beruntun terus tidak menghentikan kita semua. Dan bahkan ya yang paling parah lagi itu adalah terjadinya degradasi moral, akhlakul karimah, gitu kan, dan rohani yang kering kerontok sehingga manusia terjangkit virus al-wahan. Apa itu virus al-wahan? Yaitu hubbud dunia wa karahatul maut, yaitu virus cinta terhadap dunia. Ya. Kalau orang sudah terjangkit dengan virus cinta terhadap dunia, maka apapun dia lakukan demi ya, mendapatkan kenikmatan dunia. Ya. Sampai-sampai tidak memperhatikan apakah cara yang ia lakukan itu benar enggak, ya halal enggak cara yang ia lakukan itu. Ya. Kemudian takut terhadap kematian. Ya, sejatinya seorang muslim, orang yang beriman, itu tidak ada lagi rasa takut terhadap kematian. Ya, karena memang Allah Subhanahu wa Ta'ala menggambarkan dengan jelas, ya, memberikan kepada manusia bahwa saja manusia itu semuanya akan merasakan kematian. Ya kan? Bahkan walaupun kita berada pada dinding yang kokoh atau tempat yang kokoh kita bersembunyi di dalamnya, kita tetap akan didatangi oleh kematian. Gitu. Kemudian menurut Abu Ali An-Nadwi Al-Maliki, semua tanda-tanda tersebut merupakan indikasi atau pertanda akan datangnya kiamat sugra atau kiamat kecil, ya, yang pada akhirnya akan disusul oleh kiamat tanda-tanda kiamat sugra, kiamat besar nanti. Ya, Saudara Benny, masih ada 7 minit lagi. Oh iya, ya. Oke. Kemudian apa saja tanda-tanda akhir zaman menurut Abu Ali An-Nadwi Al-Maliki? Nah, yang pertama, ada beberapa tanda-tanda akhir zaman menurut Abu Ali An-Nadwi ya berdasarkan telaah ataupun hadis-hadis yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Dan di sini ada 7 tanda-tanda akhir zaman. Yang pertama, tanda-tanda akhir zaman di sini adalah umat Islam meniru kaum Yahudi dan Nasrani dari hal kecil hingga besar, sadar maupun tidak sadar. Kemudian yang kedua, Islam kembali asing. Hingga yang ketiga, sistem riba di seluruh pelosok tanah air. Keempat, uang menjadi Tuhan sehingga budaya korupsi tidak dapat dibendung. Kelima, golongan yang masuk perangkap setan untuk menyesatkan manusia. Keenam, orang benar selalu dihalangi, sedangkan pengkhianat diberikan peluang. Jadi yang ketujuh, orang yang dianggap amanah akan menjadi pengkhianat. Next. Nah, yang pertama, umat Islam meniru kaum Yahudi dan Nasrani dari hal kecil hingga besar, secara sadar maupun tidak sadar. Dan Abu Ali An-Nadwi di sini berpendapat mengutip hadis Rasulullah SAW an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, qala Rasulullah SAW, la'attabi'unna sanana alladzina min qablikum sibran wasfirin wa zira'an biziro'in hatta law dahulu fi hujrin dobbin la'attaba'tumuhum qulna ya Rasulullah ya al-yahudu wa nasara qala faman. Jadi Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, sungguh kalian akan mengikuti jalan orang-orang sebelum kalian sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, sampai ketika orang-orang yang kalian ikuti itu masuk ke lubang dom yang sempit sekali dan segera turun. Pasti kalian pun akan mengikutinya. Kami para sahabat berkata, wahai Rasulullah, apakah yang diikuti itu adalah Yahudi dan Nasrani? Dia menjawab, lantas siapa lagi? Dalam hadis ini, Abu Ali An-Nadwi menjelaskan bahwasanya di akhir zaman nanti
umat Islam akan meniru kultur, gaya hidup, kebiasaan umat Yahudi dan Nasrani. Ya. Baik bahkan dalam hal yang remeh-temeh sekalipun. Dan beliau mencontohkan di sini, meskipun orang Yahudi dan Nasrani itu masuk ke lubang dom. Lubang dom itu diartikan sebagai lubang biawak yang kecil dan sempit sekalipun, orang Islam akan terus mengikuti mereka. Kemudian slide selanjutnya. Nah, Islam kembali asing. Abu Al-Nadwi menjelaskan hadis tentang Islam yang akan kembali asing yang berbunyi, Bada al-Islamu goriban, wa sayaudu kama bada agoriban, fatu balil kuroba. Islam akan datang dalam keadaan yang asing, akan kembali asing pula. Dan sungguh beruntunglah orang yang asing itu. Nah, di sini beliau menjelaskan ya, bahwa saja Islam pada mulanya tersebar di Mekah itu dalam keadaan yang asing. Ya. Dan penganutnya pun, penganut dan pendukungnya pun sangat sedikit dibandingkan para penentangnya. Dan kemudian Islam pun mulai tersebar ke seluruh penjuru dunia dan dianut hampir 2/3 umat Islam ketika itu. Dan pada akhirnya nanti umat Islam akan kembali asing dan dirasa ganjil dan aneh dari pandangan mata dunia, bahkan di pandangan orang Islam itu sendiri. Kemudian Nah, kemudian sistem riba di seluruh pelosok tanah air. Dalam hadis ini yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, "Ayatiyanna ala nasi zamanun la yabqa minhum ahadun illa akala riba, faman lam ya'kul asabahu min gubari." Akan datang pada manusia satu zaman tidak akan tersisa kecuali pemakan riba. Siapa yang tidak makan riba ketika itu, ia bisa memakan debunya. Riwayat Ibnu Majah. Di sini beliau berpendapat, kata beliau, hadis Rasulullah SAW ini sangat jelas terjadi di tengah-tengah kehidupan kita saat ini. Bahkan terjadi di hadapan mata kita semua, yaitu dengan adanya sistem riba, sistem bank yang menerapkan sistem riba, bahkan sudah tersebar di seluruh pelosok tanah air. Kemudian slide selanjutnya. Yang keempat, uang menjadi Tuhan sehingga budaya korupsi tidak dapat dikontrol. Abu Ali An-Nadwi Al-Maliki mengutip Rasulullah SAW beliau bersabda, An-Mu'ad bin Jabal qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul khudhul ata'a ma dama ata'an fa idza sara rizwatan 'ala alladhi fala ta'khudhuhu wa lastum bitarikihi yamna'ukumul fuqara wal hajah. Dari Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, ambillah pemberian itu selama itu sebagai pemberian. Apabila berupa suapan dalam agama, maka janganlah kamu mengambilnya. Namun nyatanya kamu tetap mengambil suapan itu disebabkan karena ketakutanmu menjadi orang yang fakir dan kalian itu sangat mengharapkan untuk mengambilnya. Hadis riwayat Tabrani dan Ibnu. Ya. Di sini Abu Ali An-Nadwi Al-Maliki menjelaskan kembali bahwasanya di akhir zaman nanti uang itu akan menjadi segala-galanya. Bahkan uang itu akan menjadi sistem yang disembah oleh mereka yang serakah dan ya. Dengan uang mereka mampu memberi kedudukan, mengangkat jabatan hanya untuk mendapatkan sesuatu. Kalau Allah demikian, kata beliau, ya, orang sudah tidak lagi mempunyai rasa malu, tidak lagi ada rasa hormat dan hormati untuk semua manusia hanya karena uang tadi. Maka kehilangan akhlak dan moralitas sehingga yang terciptalah mencuri memberi kemungkaran yang merajalela. Baik selanjutnya. Kemudian ada golongan yang masuk ke ayat kemudian. Ini Abu Ali An-Nadwi menjelaskan hadis yang diriwayatkan oleh Rasulullah SAW
yakunu fi akhir zamanin ibadun jahalun wa qurra'un fasad. Akan datang di akhir zaman nanti ahli ibadah yang jahil dan ulama yang fasik. Beliau kembali mengemukakan pendapatnya, ya, bahwasanya di akhir zaman nanti ada dua golongan, ya kan? Dua golongan ini merupakan yang pertama ada orang yang rajin ibadah tapi jahil, dan golongan yang kedua ada orang yang alim tapi fasik. Jadi mereka berdua ini, dua golongan ini merupakan orang-orang yang telah terjerumus dan tersesat, sehingga orang ibadah yang jahil tadi, ketika dia mengerjakan ibadah yang dia tidak tahu, jadi bodoh, gitu kan, maka otomatis ibadahnya itu akan tertolak dan minimal ibadahnya itu kurang nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian begitu pula hanya dengan orang yang alim, tetapi tidak tinggal diam, dia akan membuat orang alim itu dengan menunjuk ilmu, dengan mencari ilmu sebanyak-banyaknya, sehingga dia lupa untuk beribadah dan mengamalkan ilmunya tadi. Slide selanjutnya. Ya, yang keenam, orang benar selalu dihalangi, sedangkan pengkhianat diberi peluang. Dari Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayati 'alan nasi sanawatun khoda'atun yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadzabu fiha shadiqun wa yu'tamanu fiha al-kha'inu wa yukhanu fiha al-aminu wa yantiku fiha arruwaidiyatu kila wa marwaidiyatu qala ar-rajulu tafi'u fi amril ammah. Agak kecil soalnya, agak susah dibaca. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, akan datang Tuhan, akan datang tahun-tahun penuh dengan kedustaan yang menimpa manusia. Yang dusta dipercaya, orang yang jujur didustakan, amanat diberikan kepada pengkhianat, dan orang yang jujur dikhianati. Orang yang jujur dikhianati dan ruwaibidah turut bicara. Lalu beliau ditanya, apakah ruwaibidah itu? Beliau menjawab, orang-orang yang bodoh yang mengurusi urusan perkara umum. Nah, di sini Abu Ali menjelaskan kandungan hadis ini bahwasanya akan datang masa di mana orang benar itu diputuskan, sedangkan pengkhianat yang positif itu akan dipuja dan disanjung saja. Orang yang benar tidak akan diberikan dan tidak akan mendapatkan kesempatan untuk berbicara dan dihalang-halangi untuk menjadi seorang pemimpin. Sedangkan seorang yang pengkhianat dan fasik justru akan diberi peluang menjadi pemimpin, diberikan panggung seluas-luasnya untuk berbicara di hadapan umum. Dan padahal sebetulnya orang yang pengkhianat dan fasik tadi merupakan orang yang hina pula, orang yang hina dan juga berlumrah dengan dosa dan kemaksiatan. Dan sebetulnya dia pun tidak tahu bagaimana menyelesaikan problem yang dihadapi oleh masyarakat. Kemudian selanjutnya, Saudara Benny, ya, dapat saya berikan masa tambahan untuk masa kecederaan selama 2 minit ya. Oh iya ya. Dan juga simpulkan sekaligus insya-Allah. Oke, baik. Nah, kemudian yang terakhir, yang ketujuh, orang yang dianggap amanah akan menjadi pengkhianat. Nah, mungkin saya akan membacakan terjemahnya saja. Lalu pagi harinya manusia melakukan jual beli, maka hampir saja salah seorang dari mereka tidak bisa melaksanakan amanah. Dikatakan, sesungguhnya di Bani Fulan ada seorang laki-laki yang terpercaya dan dikatakan kepada seorang sungguh cerdas, sungguh cerdik dan sungguh kuat. Sementara di dalam hatinya tidak ada keimanan seberat biji sawi pun. Telah datang kepadaku satu zaman di mana aku tidak pernah peduli kepada siapa saja di antara kalian,
aku melakukan jual beli. Jika ia seorang muslim, maka keislamannya yang akan mengembalikan amanah, dan jika seorang Nasrani, maka walinya lah yang akan mengembalikan amanah kepadaku. Adapun hari ini, maka aku tidak melakukan jual beli kecuali kepada si fulan dan si fulan. Dalam hadis ini, Abu Ali An-Nadwi berpendapat bahwa hadis ini menunjukkan kepada kita bahwa sifat amanah itu hilang secara berangsur-angsur dari kaum muslimin nantinya. Sehingga sampai pada masanya nanti, orang yang dikenal amanah itu akan dikhianati. Begitulah gambaran kita hari ini, kata beliau. Banyak dari kalangan kita yang ditipu oleh seorang yang kelihatannya orang itu memiliki integritas dan mampu untuk memikul amanah, memikul tanggung jawab, ya. Tapi kenyataannya ia merupakan pengkhianat dan bisa saja memperdaya orang lain apabila ia memiliki kesempatan. Dia beberapa tanda-tanda akhir zaman menurut Abu Ali An-Nadwi. Sebagai closing statement, saya ingin mengajak kepada peserta webinar sekalian, setelah menyimak presentasi tadi tentang akhir zaman kita tanda-tandanya, ini kita harus dijadikan sebagai bahan perenungan, bahan sabar kita bersama, bahwa saat ini kita betul-betul sudah berada di akhir zaman, di penghujung zaman. Oleh karena demikian, mari kita perbaiki diri kita, jauhi segala bentuk kemungkaran dan kemaksiatan, dan kita harus kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita harus juga memperbanyak amal kita sebagai bekal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu bekal yang harus kita bawa nanti itu adalah takwa kita. Bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa tazawwadu fa inna khairal zadi taqwa." Takwa bertakwalah kalian, berbekallah kalian. Sesungguhnya bekal yang paling baik adalah ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu adalah takwa. Mungkin itu saja pemaparan atau presentasi yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf apabila ada kesalahan atau kekurangan dari saya. Saya akhiri saja. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini baiklah, terima kasih kepada saudara Bani Akbar atas pembentangannya yang berkaitan dengan pandangan Abu Ali An-Nadwi Al-Maliki mengenai tanda-tanda akhir terhadap hadis-hadis akhir zaman. Abu Ali An-Nadwi Al-Maliki ini kalau di tempat saya dikenali sebagai Syekh Fahmi Zamzam, ya. Orang yang sama, insya-Allah. Baiklah, terima kasih. Seterusnya kita akan mendengar pula pembentangan daripada saudari Emma Nuliana yang bertajuk Quraisy Shihab dan kontribusinya terhadap pengarus utamaan moderasi beragama di Malaysia. Yang segala hormatnya dipersilakan. Kejap ya. Ada sedikit teknikal daripada yang in charge bahagian slide. So, kita saya ingatkan jika ada sebarang persoalan atau pandangan yang ingin diberikan atau diajukan kepada pembentang, bolehlah menulis di ruangan chat ataupun sembang Google Meet ini. Saya akan kutip, kumpul dan baca di akhir persidangan ini. InsyaAllah. Kita menunggu Rustia berkenaan dengan PowerPoint untuk set up baliklah.
Suaranya nggak ada, Kak. Nggak ada suaranya, Kak. Emma saya cakap. Kalau begini terdengarkah? Dengar ada. Sekejap hilang pula slide. Ya, baik. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih kepada moderator atas waktu dan kesempatannya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Baiklah, untuk mengefektifkan waktu yang telah diberikan, langsung saja pada kesempatan kali ini saya akan memaparkan hasil kajian saya bersama dosen pembimbing saya, Ustadz Hudriansah LCMA. Semoga Allah senantiasa memberikan kesehatan kepada beliau. Dengan tajuk kajian Quraisy Shihab dan kontribusinya terhadap pengarus utamaan moderasi beragama di Indonesia. Nah, jadi diskusi tentang wasatiyah atau moderasi beragama ini telah menjadi isu penting yang terus diperbincangkan. Bahkan Majelis Ulama Indonesia berturut-turut dalam 2 kali musyawarah nasionalnya pada tahun 2015 dan 2020 telah menyepakati bahwasanya wasatiyah ini sebagai pondasi utama kehidupan beragama di Indonesia. Bahkan negara melalui Kementerian Agama Republik Indonesia telah menetapkan gerakan penguatan moderasi beragama ini sebagai salah satu program prioritas nasional dalam rencana pembangunan jangka menengah nasional tahun 2020 hingga 2024 yang akan menjadi bagian dari arah kebijakan negara dalam menata kehidupan beragama di Indonesia. Kemudian salah satu tokoh mufasir Nusantara yang menaruh perhatian cukup serius terhadap persoalan wasatiyah atau moderasi ini ialah Muhammad Quraisy Shihab. Hal ini bisa dibuktikan dengan melalui karya-karya beliau, salah satunya yakni melalui buku Wasatiyah, Wawasan Islam tentang Moderasi Beragama sebagai respon beliau terhadap persoalan-persoalan keagamaan di masyarakat Nusantara yang plural. Nah, dengan berdasarkan fakta-fakta tersebut, menarik untuk dikaji lebih dalam mengenai peran Quraisy Shihab dan kontribusinya terhadap pengarus utamaan moderasi beragama di Indonesia. Kajian tentang moderasi beragama ini penting setidaknya untuk merespon 3 hal yang menjadi persoalan atau tantangan utama dalam kehidupan beragama di Indonesia. Apa saja tantangannya? Mari kita lihat pada slide berikutnya. Lanjut. Baik. Tantangan yang pertama yakni berkembangnya cara pandang, sikap, dan praktik beragama yang berlebihan atau ekstrim yang mengesampingkan martabat kemanusiaan. Di sini bisa dilihat contoh kasus-kasusnya yang mana atas nama agama justru mencederai nilai luhur kemanusiaan. Padahal di dalam agama menjaga jiwa itu adalah suatu kewajiban, yang mana dalam Islam sendiri kita sebut sebagai hifzun nafas. Oke, lanjut. Kemudian tantangan yang kedua ialah berkembangnya klaim kebenaran subjektif dan pemaksaan kehendak atas tafsir agama serta pengaruh kepentingan ekonomi dan politik berpotensi memicu konflik. Di sini juga bisa kita lihat di beberapa daerah masih terjadi pendiskriminasian terhadap kaum minoritas, salah satunya yaitu kesulitan dalam membangun tempat ibadah. Oke, lanjut. Dan tantangan yang ketiga ialah berkembangnya semangat beragama yang tidak selaras dengan kecintaan berbangsa dalam bingkai NKRI. Di sini juga bisa kita lihat contoh kasus-kasus yang mana atas nama agama justru mencela kesepakatan berbangsa. Padahal dalam Islam sendiri pun
cinta tanah air itu merupakan ajaran dari agama, sebagaimana yang kita sebut dengan hubbul waton minal iman. Oke, lanjut. Nah, kemudian kita masuk kepada konsep moderasi beragama yang dirumuskan oleh Kementerian Agama Republik Indonesia. Jadi, moderasi beragama ini merupakan suatu cara pandang, sikap, dan perilaku beragama dalam kehidupan bersama dengan cara mengejawantahkan esensi ajaran agama yang melindungi martabat kemanusiaan, membangun kemaslahatan umum berdasarkan prinsip adil, berimbang, dan mentaati konstitusi sebagai kesepakatan berbangsa. Nah, jadi dalam moderasi beragama yang dirumuskan oleh Kementerian Agama ini menyatakan bahwasanya yang dimoderasi itu adalah cara pandangnya, sikapnya, dan praktik beragamanya, bukan memoderasi dari ajaran agamanya. Oke, lanjut. Baik, kita masuk kepada argumen tekstual moderasi beragama yang akan menjadi dasar teologis pengarus utamaan moderasi beragama di Indonesia. Di sini kita akan membahas atau mendiskusikan pandangan para mufasir terhadap ayat-ayat moderasi yang mencakup 5 hal. Yang pertama ialah konsep as-siratal mustaqim dalam Quran Surah Al-Fatihah ayat 6. Jadi Fakhruddin Ar-Razi mengartikan bahwasanya as-siratal mustaqim ini berarti jalan lebar yang lurus. Sebagaimana dalam tafsir beliau Mafatih Al-Ghaib menyatakan bahwasanya ummatan wasatan atau pengamal wasatiyah ini ialah yang mengantar pada keberhasilan menelusuri as-siratal mustaqim, yakni yang beliau tafsirkan tadi sebagai jalan lebar yang lurus. Beliau menguraikan bahwa para pejalan pada as-siratal mustaqim itu ialah orang-orang yang menerapkan wasatiyah atau moderasi dalam kehidupannya. Kemudian Muhammad Quraisy Shihab dalam menafsirkan ayat ini nampak memiliki pandangan yang sejalan dengan penafsiran Ar-Razi tadi. Sebagaimana beliau nyatakan dalam tafsir Al-Misbah bahwasanya setiap manusia bisa saja memilih jalan yang berbeda, namun semua dapat ditampung dalam as-siratal mustaqim, yakni jalan lebar yang lurus tadi, selama jalan yang mereka tempuh itu bercirikan kedamaian. Oke, lanjut. Kemudian konsep yang kedua ialah konsep ummatan wasatan. Ketika berbicara atau berdiskusi tentang wasatiyah atau moderasi beragama ini, biasanya Quran Surah Al-Baqarah ayat 143 ini merupakan ayat yang paling sering dikutip dan dijadikan sebagai dalil utama pembahasan tentang moderasi beragama. Yang mana pada lafaz ummatan wasatan pada ayat wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan, mayoritas mufasir kontemporer sepakat memaknai lafaz ini sebagai sebagai umat pilihan yang terbaik, yang adil dan umat pertengahan atau moderat. Hal tersebut juga selaras dengan penafsiran Imam At-Tabari dalam kitab tafsirnya Jami' al-Bayan dengan menyatakan bahwa kata wasat pada ayat tersebut dari segi bahasa Arab bermakna yang terbaik, dan dari segi penakwilan ayat, kata wasat berarti adil, selaras dengan makna baik, sebab manusia yang baik adalah yang bisa berlaku adil. Nah, kemudian pernyataan tersebut diperkuat oleh Quraisy Shihab dalam bukunya Wasatiyah, Wawasan Islam tentang Moderasi Beragama, dengan menguraikan lebih rinci bahwa makna keadilan yang dimaksud adalah dengan menempatkan segala sesuatu pada tempatnya. Kemudian salah satu contoh yang bisa kita jadikan rujukan mengenai makna adil di sini ialah ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memperkenalkan wasatiyah ini dengan al-adil, maka keadilan yang dimaksud adalah dengan menempatkan segala sesuatu pada tempatnya. Jadi bisa dikatakan konsep ummatan wasatan ini ialah sebagai konsep masyarakat ideal dalam pandangan Al-Quran, yaitu umat yang menerapkan nilai-nilai kebaikan, keadilan, dan keseimbangan dalam kehidupan beragama dan bermasyarakatnya. Oke, lanjut. Kemudian selain dua konsep yang telah kita bahas tadi, konsep yang ketiga yakni ta'aruf, yang juga merupakan cerminan karakter dari moderasi beragama. Dan di dalam Al-Quran juga terdapat pernyataan tentang adanya keragaman yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana hal ini dinyatakan dalam Quran Surah Al-Hujurat, Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum su'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallahi alimun khabir. Yang mana jadi menurut
Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab tafsir beliau Mafatih Al-Ghaib menyatakan bahwa pada kata lita'arafu itu mengajak setiap anggota masyarakat untuk bersedia saling mengenal tanpa dihambat oleh perbedaan warna kulit, bahasa, maupun budaya dan agama. Dan senada dengan Ar-Razi, Quraisy Shihab dalam tafsir Al-Misbah mengajak kita memahami ayat ini sebagai isyarat kesatuan asal-usul manusia dengan menunjukkan konsep kesetaraan derajat manusia. Dan dalam hal kesetaraan ini kita bisa lihat kilas balik terhadap cerita tentang pidato atau khutbah terakhir Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika Haji Wada, yang mana dalam pidato tersebut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menegaskan tentang kesetaraan antar bangsa-bangsa dan kesediaan untuk saling mengenal, dan hal ini tentunya selaras dengan tujuan dari moderasi beragama. Oke, lanjut. Kemudian yang keempat ialah pluralitas agama. Al-Quran telah menyatakan akan adanya pluralitas agama sebagai sebuah keniscayaan yang harus diterima dan dikelola dengan baik oleh setiap umat beragama. Sebagaimana yang termaktub di dalam Quran Surah Al-Ma'idah ayat 48, wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi musaddiqal lima baina yadayhi minal kitabi wa muhaiminan alaihi fahkum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka minal haqq likulli ja'alna minkum syir'atan wa minhaja walau sya'allahu la ja'alakum ummatan wahidatan wa la liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat ilallahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Di sini bisa kita lihat dalam tafsir Kemenak, ayat ini dipahami sebagai isyarat atas pengakuan terhadap adanya keragaman syariat yang diwahyukan Tuhan kepada tiap-tiap umat. Sebagaimana yang dinyatakan dalam tafsir Kemenak bahwasanya syariat setiap umat dan jalan yang harus ditempuh boleh saja berubah-ubah dan bermacam-macam, tetapi dasar dan landasan agama samawi hanyalah satu, yaitu tauhid. Oke, lanjut. Dan yang kelima ialah tidak ada paksaan dalam beragama, sebagaimana yang terdapat dalam Quran Surah Al-Baqarah ayat 256. La ikraha fid din, qad tabayyana rusydu minal ghayy. Tidak ada paksaan dalam menganut agama, dalam hal ini agama Islam, sesungguhnya telah jelas perbedaan antara jalan yang benar dengan jalan yang sesat. Nah, saat kita lihat asbabun nuzul dari ayat ini ialah berkenaan dengan peristiwa pengusiran atas seluruh Bani Nadir dari Madinah. Nah, jadi sebelum penduduk Madinah ini memeluk Islam atau sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah, sebagian dari penduduk Madinah ini mempunyai kebiasaan untuk menyerahkan anak-anaknya kepada orang-orang Yahudi Bani Nadir untuk dirawat dan dididik. Kemudian setelah besar, anak-anak tersebut menjadi bagian dari kaum Yahudi. Nah, setelah Rasulullah SAW hijrah, kemudian banyak dari penduduk Madinah yang memeluk agama Islam. Hingga kemudian terjadi pengusiran terhadap kaum Yahudi Bani Nadir ini karena telah 2 kali kedapatan hendak membunuh Rasulullah SAW. Lalu kemudian orang tua dari anak-anak tersebut yang sudah memeluk agama Islam menginginkan agar anak-anak mereka yang telah menjadi Yahudi itu agar ditarik untuk memeluk Islam dan bila perlu dengan dipaksa. Akan tetapi Rasulullah SAW tidak menyetujui permintaan tersebut. Justru anak-anak itu diberi kebebasan untuk memilih apakah tetap menjadi Yahudi dan keluar dari Madinah atau kembali kepada orang tuanya dengan menjadi Muslim dan tetap tinggal di Madinah. Nah, kemudian sebagaimana yang dinyatakan oleh Buya Hamka dalam tafsir Al-Azhar bahwasanya kalau anak itu sudah terang menjadi Yahudi, tidaklah boleh dia dipaksa memeluk Islam. Agama Islam memberi orang kesempatan buat mempergunakan pikirannya yang murni guna mencari kebenaran. Jadi manusia ini hanya diberi kebebasan
Manusia itu diberi kebebasan sepenuhnya untuk menentukan pilihannya sendiri, apakah menerima Islam atau justru menolaknya, tidak ada paksaan di dalamnya. Akan tetapi manusia hanya diajak untuk berpikir menggunakan akalnya untuk menimbang dan memilih akan suatu kebenaran yang pada hal ini kebenaran tersebut ialah Islam. Dan pada ayat ini Quraisy Shihab dalam tafsir Al-Misbah memberikan penekanan bahwasanya yang dimaksud dengan tidak ada paksaan dalam menganut agama ialah menganut akidahnya. Ini berarti jika seseorang telah memilih suatu akidah, katakan saja akidah Islam, maka dia terikat dengan tuntunannya. Dia berkewajiban melaksanakan perintahnya dan dia terancam sanksi bila melanggar ketetapannya. Baik, lanjut. Baik, selanjutnya ialah materi tentang analisis ayat-ayat yang secara tekstual nampak tidak moderat. Jadi pada materi ini kami mencoba menghidangkan pandangan para mufassir terhadap ayat-ayat tersebut dan berusaha mengungkap pesan-pesan moderasi yang terkandung di dalamnya dengan perspektif tafsir Al-Misbah. Ayat-ayat tersebut kemudian dikelompokkan dalam 3 kategori, yakni yang pertama, ayat yang tampak klaim kebenaran agama eksklusif, sebagaimana yang termaktub di dalam Quran Surah Ali Imran, ayat 19. Innad dina indallahil Islam. Ayat ini secara tekstualis ingin mengatakan bahwa agama yang diakui hanyalah agama Islam dan tidak diakui selainnya. Dan hal tersebut selaras dengan penafsiran At-Tabari dalam Jami' al-Bayan yang memaknai lafaz al-Islam pada ayat ini dengan makna ketundukan dan ketaatan. Kemudian dalam tafsirnya beliau menyatakan sesungguhnya ketaatan yang diterima di sisi Allah adalah ketaatan hanya kepadanya dengan penuh ketundukan dalam bentuk menunaikan perintah dan menjauhi larangan tanpa ada pengingkaran dan penyimpangan, juga tanpa menyekutukannya dengan yang lain dalam hal ibadah. Nah, berbeda dengan penafsiran tersebut, Quraisy Shihab justru mengambil pandangan yang nampak lebih moderat. Beliau menyatakan dalam tafsir Al-Misbah, makna tekstual dari ayat tersebut walau tidak keliru, tetapi belum sepenuhnya bisa menjelaskan maksud sebenarnya dari ayat tersebut. Menurutnya, lafaz al-Islam al-Islam yang terdapat pada ayat ini tidak terbatas hanya pada risalah yang dibawa Nabi Muhammad SAW saja, melainkan seluruh agama yang dibawa oleh para rasul-rasul sebelum Nabi Muhammad SAW yang memang diutus oleh Allah dan diperkuat dengan mukjizat darinya. Oke, lanjut. Kemudian yang kedua ialah ayat yang tampak adanya perintah kekerasan. Di dalam Al-Quran terdapat beberapa ayat yang tampak sebagai perintah adanya kekerasan. Salah satu di antaranya ialah dalam Quran Surah At-Taubah ayat 3. Wa adzanum minallahi wa rasulihi ilan nasi yaumal hajjil akbar. Yaumal hajjil akbar annallaha bari'um minal musyrikina wa rasuluh. Fa in tubtum fa huwa khairul lakum wa in tawallaitum fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah fabashshiril ladzina kafaru bi'adzabin alim. Nah, ancaman azab pada ayat ini sering dipahami sebagai bentuk balasan atau siksaan bagi seluruh orang-orang yang tidak beriman kepada Allah dan Rasul-Nya, sekaligus sebagai suatu pembenaran untuk melakukan kekerasan atas nama agama. Oke, lanjut. Dan hal ini selaras dengan pernyataan dalam tafsir Al-Muyassar yang menyatakan bahwasanya pemberitahuan dari Allah dan Rasul-Nya dan peringatan kepada seluruh umat manusia pada hari raya Kurban bahwa sesungguhnya Allah berlepas diri dari kaum musyrikin. Maka apabila kalian kembali, wahai kaum musyrikin, mau menerima kebenaran dan kalian tinggalkan kesyirikan, maka itu lebih baik bagi kalian. Dan jika kalian tidak yakin dengan kebenaran dan menolak untuk memeluk agama, maka ketahuilah bahwa sesungguhnya kalian tidak akan pernah lolos dari siksaan Allah. Dan peringatkanlah, wahai Rasul, orang-orang yang berpaling dari Islam dengan siksaan yang sangat pedih, ya, siksaan Allah yang pedih. Nah, berbeda dengan penafsiran tersebut, Quraisy Shihab di sini nampak lebih hati-hati dalam memahami makna ayat ini. Menurut beliau, batasan orang-orang kafir dalam ayat ini harus diurai terlebih dahulu.
Dan dalam tafsir Al-Misbah, Quraisy Shihab justru mengkaitkan hubungan antara ayat ini dengan ayat yang turun sebelumnya. Beliau menyatakan dalam tafsirnya bahwa apa yang ditetapkan di atas bukan terhadap seluruh kaum musyrikin. Karena itu ayat keempat menegaskan bahwa ketetapan di atas berlaku kecuali terhadap mereka yang kamu wahai Nabi dan kaum muslimin telah mengadakan perjanjian dengan mereka di antara kaum musyrikin itu. Kemudian terbukti melalui pengalaman yang cukup lama bahwa mereka tidak mengurangi sesuatu pun buat kamu walau sedikit dari isi perjanjian yang merupakan hak kamu, dan mereka tidak membantu seseorang yang memusuhi kamu, melawan kamu, atau melawan yang berpihak kepada kamu. Nah, jadi Quraisy Shihab ketika menafsirkan ayat ini, beliau melakukan pertimbangan terhadap aspek penting dalam menafsirkan Al-Quran, seperti munasabah ayat, kemudian asbabun nuzulnya, sehingga menghasilkan pandangan yang bisa dikatakan lebih luas atau lebih moderat. Oke, lanjut. Saudari Emma, Ya, masa yang diberikan berbaki 5 minit lagi. baik. Oke. Kita boleh ringkas dan juga simpulkan insyaAllah. Ya. Terima kasih. Oke, kita lanjut. Terakhir yang ketiga ialah larangan menjadikan non-muslim sebagai aulia. Nah, jadi selain dua persoalan yang sudah kita bahas tadi, dalam Al-Quran juga terdapat ayat-ayat yang nampak anti terhadap non-muslim, dan salah satunya ayat yang paling populer ialah Quran surah Al-Maidah ayat 51 yang dimana berbunyi, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul yahudan nasara awliya ba'duhum wa awliya'u ba'd wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum innallaha la yahdil qaumadz zalimin. Jadi salah satu mufassir yang cukup keras menolak non-muslim sebagai aulia ini ialah Buya Hamka. Beliau berpandangan bahwasanya sebagai seorang muslim sudah menjadi konsekuensi dari keimanannya untuk tidak menyerahkan kepemimpinannya kepada orang-orang Yahudi, Nasrani, atau orang-orang yang tidak seharusnya mengetahui rahasia orang mukmin. Karena hal tersebut dianggap tidak akan bisa menyelesaikan permasalahan, melainkan hanya akan menimbulkan masalah lainnya. Kemudian dan jika dalam penafsiran argumen tekstual moderasi beragama tadi mengenai tidak ada paksaan dalam agama, Buya Hamka nampak lebih terbuka, sedangkan dalam persoalan menjadikan non-muslim sebagai pemimpin, beliau justru melarang tegas, sebagaimana pernyataan beliau dalam tafsir Al-Azhar. Maka orang yang telah mengambil Yahudi atau Nasrani menjadi pemimpinnya itu nyatalah sudah zalim, sudah aniaya. Sebagaimana kita maklum pada kata-kata zalim itu berasal dari zulm, artinya gelap. Mereka telah memilih jalan hidup yang gelap sehingga terang dicabut Tuhan dari dalam jiwa mereka. Mereka telah memilih musuh kepercayaan meskipun bukan musuh pribadi. Meskipun selanjutnya Buya Hamka dalam tafsirnya menguraikan bahwasanya larangan tersebut hanya berlaku dalam persoalan kepemimpinan non-muslim atas umat Islam. Adapun berbuat baik kepada mereka tidak ada larangannya sebagaimana yang telah dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Nah, berbeda dengan Buya Hamka tadi, Quraisy Shihab justru mencoba menguraikan ayat dengan lebih detail. Quraisy Shihab dalam tafsir Al-Misbah tidak mengartikan kata aulia ini dengan pemimpin saja, tetapi juga memiliki makna yang lain. Dan dalam tafsirnya beliau menyatakan memang terdapat pelarangan menjadikan non-muslim sebagai aulia, namun larangan tersebut tidak bersifat mutlak. Dan pernyataan ini beliau dasarkan pada pernyataan seorang tokoh mufassir asal Mesir, yakni Sayyid Tantawi, yang menjadi non-muslim itu menjadi 3 kelompok. Nah, kelompok yang pertama ini ialah non-muslim yang tinggal bersama kaum muslimin dan hidup damai bersama kaum muslimin. Dan kelompok yang kedua ialah non-muslim yang memerangi dan merugikan kaum muslimin. Dan kelompok yang ketiga ialah non-muslim yang memusuhi kaum muslimin meskipun tidak secara terang-terangan. Tetapi terdapat indikator yang menunjukkan bahwa mereka ini lebih bersimpati kepada musuh-musuh Islam ketimbang kaum muslimin. Nah, dan berdasarkan pembagian tersebut dalam penafsirannya, Quraisy Shihab menguraikan larangan untuk menjadikan non-muslim sebagai aulia ini hanya
bisa diberlakukan kepada kelompok kedua dan kelompok ketiga. Adapun bagi non-muslim kelompok satu yang hidup damai dengan kaum muslim lainnya, tetaplah memiliki hak dan kewajiban yang sama dengan kaum muslim, termasuk dalam hak untuk menjadi pemimpin. Nah, baik, mungkin closing statement dari saya, sebagaimana yang sudah kita saksikan bersama tadi, memang para mufasir seringkali berbeda pendapat dalam hal menafsirkan ayat-ayat Al-Quran. Karena memang yang namanya tafsir itu bisa kita katakan tidak pernah lahir dari ruang hampa. Penafsiran itu selalu dipengaruhi oleh situasi dan kondisi sosial yang terjadi pada masa penulisannya. Oke, mungkin sekiranya ini yang bisa saya sampaikan. Banyak kurangnya mohon maaf. Wallahu a'lam bishawab. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya saya kembalikan kepada moderator. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada saudari Emma Nuliana di atas pembentangan bertajuk Quraisy Shihab dan kontribusinya terhadap pengarus utamaan moderasi beragama di Indonesia. Okay. Saya agak tertarik apabila saudari Emma menyebutkan satu poin, iaitu daripada surah Al-Hujurat ayat ke-13. Allah menyebutkan, Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Dalam ayat ini Allah menjelaskan bagaimana Allah menciptakan manusia dengan pelbagai jenis, pelbagai kaum dan juga dengan perbezaan. Dan perbezaan inilah yang mengindahkan kita. Perbezaan inilah yang menjadi peluang untuk kita bersatu, bukanlah untuk kita berbalah. Okey? Faham ya? Okay, insya-Allah. Terima kasih saudari Emma. Kita tengok ada soalan daripada saudara Muhammad Dimas. Tapi soalan ini saya akan baca di hujung segmen ya, di hujung sidang. Para hadirin yang ada soalan boleh tulis di ruangan chat, saya akan baca di hujung segmen insya-Allah. Baiklah, selesai sudah dua pembentang utama pada hari ini. Kemudian kita akan sambung pula dengan pembentang daripada Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM. Macam sajalah UKM. Jadi saya menjemput saudari Balkis binti Ahmad Darbi untuk membentangkan kertas kerja yang bertajuk Tafsir Al-Quranul Karim karya Zainal Arifin Abbas, Abdul Halim Hassan dan Abdul Rahim Haitami. Yang segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelas ke suara saya? Waalaikumsalam, jelas-jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Terima kasih kepada moderator Muhammad Farhan. Okey, baiklah sebelum itu saya perkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama yang diberi Balkis binti Ahmad Darbi. Saya merupakan pelajar program pengajian Al-Quran dan As-Sunnah Fakulti Pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Tajuk yang akan dibentangkan ialah Tafsir Al-Quranul Karim karya Zainal Arifin Abbas, Abdul Halim Hassan dan Abdul Rahim Haitami. Okey, seterusnya. Pengenalan. Terdapat banyak karya ulama yang lahir masa kurun ke-20 Masihi dan salah satunya ialah kitab Tafsir Al-Quranul Karim. Kitab ini dihasilkan masa akhir zaman koloni Belanda di Indonesia yang membawa semangat reformis. Tafsir Al-Quranul Karim ini ditulis pada tahun 1937 Masihi di Madrasah Arabiah Masjid Raya Binjai, Sumatera Utara, Indonesia. Tafsir ini juga turut menyentuh pemikiran tasawuf yang dibawakan dalam tafsir Sufi Diksyari. Ianya membahaskan tentang usul mazhab dan aliran bahasa iaitu nahwu, qiraat yang diambil daripada kitab Mu'jam Gharibi Quran dan tafsir ayat Al-Quran. Okey, seterusnya. Okey, terdapat 3 pengarang yang mengarang tafsir ini, antaranya ialah Haji Abdul Halim Hassan, Zainal Arifin Abbas, Abdul Rahim Haitami. Okey, seterusnya. Okay, sebab sedikit tentang biodata pengarang yang pertama. Nama penuh beliau ialah Haji Abdul Halim Hassan. Beliau dilahirkan pada 15 Mei 1901 Masihi di Binjai, Sumatera Utara. Beliau ini merupakan seorang ulama tafsir. Beliau mendapat pendidikan awal
pada usia 7 tahun di sekolah rakyat. Pada tahun 1920 Masihi, ketika beliau berusia 19 tahun, beliau telah dilantik menjadi guru bantu di Madrasah Jamiatul Khairiyah di Binjai. Beliau meninggal pada tahun 1969 Masihi kerana pendarahan otak dan meninggal di Rumah Sakit PNP 11 Bakatan Binjai. Seterusnya. Pengarang yang kedua, nama penuh beliau ialah Zainal Arifin Abbas. Beliau dilahirkan pada tanggal 15 Mac 1911 Masihi di Kampung Lalang Serbanyaman, Dili Hilir, Sumatera Timur. Beliau mendapat pendidikan awal pada usia 7 tahun di Binjai Methodist Boys School. Kemudian berpindah di Anglo-Chinese School Medan dan diberhentikan sekolah pada tahun 1922 Masihi. Berkat bantuan datuknya Lebat Adam, beliau berpeluang memulakan persekolahannya di Madrasah Al-Ibtidaiyah Al-Arabiyah. Beliau meninggal dunia pada tahun 1979 Masihi, 16 September. Ketika itu beliau berusia 68 tahun dan dikubumikan di Jalan Batu Ginting, Medan, Sumatera. Seterusnya. Pengarang yang terakhir ialah Abdul Rahim Haitami. Beliau dilahirkan pada tahun 1910 Masihi di Kebun Lada Binjai. Pada tahun 1917 Masihi, semasa beliau berusia 7 tahun, beliau bersekolah di Sekolah Rendah Binjai dan menuntut ilmu daripada beberapa orang guru agama yang terkenal, antaranya ialah Faqih Saidi. Dari segi pendekatan akidah, beliau berpegang pada Ahli Sunnah wal Jamaah, tapi dalam fiqh, beliau tidak berpegang pada mana-mana mazhab. Beliau meninggal pada tahun 1948 Masihi di Langsa. Seterusnya. Pengenalan kitab tafsir Al-Quranul Karim. Ianya diterbitkan di Medan, Indonesia oleh Bukhendil Islamiyah pada awal Januari 1937 Masihi dan diterbitkan dalam bentuk majalah. Terbanyak adalah sebanyak 20 halaman dan diterbitkan sekali sahaja dalam sebulan. Penulisan ini bermula pada awal bulan Januari dan berakhir pada bulan Disember dan diterbitkan sebanyak 6/3 juzuk daripada awal surah Al-Baqarah sehinggalah ayat 38 surah Al-Maidah. Seterusnya. Pada akhir tahun 1941 Masihi, penyusunan naskah ini terhenti walaupun pada ketika itu tafsir ini sudah siap ditulis sebanyak 6 juzuk sehingga surah Al-An'am ayat ke-38 hingga 39. Pada tahun 1955, penyusunan dan penterjemahan kitab tafsir ini telah disambung semula sehingga lengkap dan juga sempurna. Sebanyak 2/3 juzuk 7 yang belum disiapkan semasa berlaku Perang Dunia telah dapat disiapkan pada tahun 1956 Masihi oleh kedua pengarangnya selain daripada Abdul Rahim Haitami. Pada bulan Mac tahun 1967 Masihi, tafsir Al-Quranul Karim ini diterbitkan kembali. Kemudian penulisan tafsir ini disambung sehingga tamatnya juzuk hingga ke juzuk ke-30. Seterusnya. Metod penulisan di sini ada 4. Yang pertama, pengemukaan bab pengenalan. Yang kedua, menjelaskan ringkasan sesuatu surah. Yang ketiga, meniupkan ruh pembaharuan dan modernisasi Islam. Dan yang keempat adalah sumber rujukan penulisan tafsir Al-Quranul Karim. Seterusnya. Dalam pengemukaan bab pengenalan, bab pertama ini dia dimulakan dengan sejarah bagaimana Al-Quran itu menjelaskan pemahaman sejarah ayat ketuhanan dan latar belakang kepada pembaca. Topik yang dibincangkan ialah sejarah dan kaedah turunnya wahyu, proses pengumpulan sama ada itu adalah surah Makkiyah atau Madinah, penulisan Al-Quran, ilmu yang wajib sebagai prasyarat dalam pentafsiran Al-Quran. Bab kedua ini juga, bab kedua menjelaskan jika seseorang ingin mengkaji ilmu tafsir, hendaklah dia mempelajari beberapa ilmu terlebih dahulu. Manakala dalam bab ketiga pula, ianya menceritakan tentang sejarah tafsir Al-Quran. Mereka membicarakan tentang perkembangan kitab tafsir. Seterusnya. Dalam bab keempat dan bab kelima, mereka menceritakan tentang beberapa metod imam-imam besar mengenai kepentingan ilmu tafsir. Antaranya Imam Syafi'i, Hasan Al-Basri, Ali bin Abu Talib dan juga lain-lain lagi. Bab kelima pula menceritakan secara terperinci tentang Al-Quran itu sendiri. Manakala dalam bab keenam, mereka menghuraikan tentang pembukuan Al-Quran yang dimulai dengan titik-titik dalam masa Utsmani. Sebagaimana yang kita tahu, pada mulanya Al-Quran ini tiada titik dan juga baris.
Okey, seterusnya dalam bab ke-7 dan ke-8, secara keseluruhannya mereka menceritakan tentang kebudayaan Islam di dalam bidang tafsir dan juga tentang pengumpulan Al-Quran. Dan bab yang terakhir pula mereka membicarakan tentang bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengurusi Al-Quran selama baginda berada di Mekah. Seterusnya, yang kedua adalah menjelaskan ringkasan sesuatu surah. Tafsir ini memberi penekanan kepada rumusan surah atau ditulis sebagai ikhtisari. Ikhtisari ini biasanya terletak pada permulaan surah sebelum teks pembukaan ayat dalam surah tertentu. Ianya menggariskan tema, hukum dan juga isi-isi penting yang terdapat dalam surah tersebut. Objektif ikhtisari ini adalah untuk mengetengahkan idea-idea penting daripada surah dan intisari kandungannya kepada pembaca. Ianya menyebut tentang kedudukan surah, bilangan ayat dan ayat-ayat tersebut diturunkan. Ya, seterusnya. Okey. Sebagai contoh dalam surah Al-Fatihah, diturunkan di Mekah, ianya mempunyai 7 ayat, mempunyai lebih 20 nama tetapi yang paling masyhur ada 6 iaitu surah Al-Fatihah, surah Ummul Kitab, surah Sab'ul Masani, surah Al-Hamd, surah Al-Wafiyah, surah Al-Kafiyah. Ianya membicarakan tentang ketinggian surah Al-Fatihah. Seterusnya, meniupkan roh pembaharuan dan modernisme Islam. Abdul Halim Hassan banyak memperjuangkan idea-idea pembaharuan dan pemodenan Islam yang diusahakan oleh gurunya. Karyanya merujuk secara konsisten terhadap tafsir-tafsir reformis seperti Al-Manar, Al-Jawahir, Al-Maraghi dan lain-lain. Kaedah beliau dalam perbincangan isu-isu jelas memperlihatkan kaedah pendekatan modernisme dalam menangani sesuatu masalah. Seterusnya, sumber rujukan penulisan tafsir Al-Quran Karim. Sumber-sumber utama tafsir ini terdiri daripada rujukan tafsir tradisional dan moden dengan pelbagai pendekatan dan manhaj yang dizahirkan, sama ada perbahasan tentang bahasa, falsafah, sains dan juga hukum Al-Quran. Okey, antara sumber rujukannya yang saya bawakan di sini ada 5 sahaja, tetapi ada banyak lagi ada yang digunakan. Antaranya ialah tafsir Al-Jawahir oleh Tantawi Jauhari, tafsir Jami' Al-Bayan oleh Al-Tabari, tafsir Al-Gharibi Al-Quran wa Rabi Al-Furqan oleh Nasyaburi, tafsir Ma'lim Al-Tanzil oleh Al-Baghawi dan tafsir Mafatih Al-Ghaib Al-Razi. Seterusnya, metod pentafsiran yang digunakan di dalam tafsir Al-Quran Al-Karim ini ada 2, iaitu tafsir bil maksud dan tafsir bi ra'i mamduh. Tafsir bil maksud ada 4, terbagi kepada 4, iaitu mentafsir Al-Quran dengan Al-Quran, Al-Quran dengan hadis, Al-Quran dengan pendapat sahabat dan tabi'in, dan metod pengarang terhadap asbab nuzul. Untuk tafsir bi ra'i mamduh terbagi kepada 3, iaitu menerangkan istilah yang sukar, metod pengarang terhadap ayat-ayat hukum dan metod pengarang terhadap aspek Israiliyat. Seterusnya, tafsir bimaksud. Seterusnya, ianya menafsirkan Al-Quran dengan Al-Quran. Sebagai contoh, surah Al-Fatihah ayat yang ke-7 yang membawa maksud iaitu jalan orang yang telah engkau beri nikmat pada mereka, bukan jalan mereka yang dimurkai dan bukan pula jalan mereka yang sesat. Mereka menafsirkan alladzina an'amta alaihim. Dalam ayat ini adalah para nabi yang merupakan orang-orang yang benar, para syuhada dan orang-orang yang soleh. Perkara ini dapat dibuktikan dengan firman Allah dalam surah An-Nisa ayat yang ke-69 yang membawa maksud, dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasul Nabi Muhammad SAW, maka mereka itu akan bersama-sama dengan orang yang diberi nikmat oleh Allah, iaitu golongan para nabi, para pencipta kebenaran, orang yang mati syahid dan orang yang soleh. Mereka itulah teman yang sebaik-baiknya. Seterusnya, menafsir Al-Quran dengan hadis. Surah Al-Hujurat ayat yang ke-13 yang membawa maksud, hai manusia, sesungguhnya kami menciptakan kamu dari seorang lelaki-lelaki dan seorang perempuan dan menjadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku supaya kamu saling kenal mengenal. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal.
dan ianya lebih ditafsirkan dengan hadis yang diriwayatkan dari Abu Hurairah Abdurrahman bin Syahrin radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah tidak melihat kepada tubuh kalian dan tidak pula kepada rupa kalian, tetapi Dia melihat kepada hati kalian. Okay, seterusnya, mentafsir Al-Quran dengan pendapat sahabat dan tabi'in. Ianya menjelaskan tentang hukum talak dengan mengemukakan ijma' para sahabat dan tabi'in. Mengenai perkara ini, mereka mengambil riwayat daripada kitab Asra oleh Abu Zaid Al-Dibashi yang bermaksud, sesungguhnya ini adalah perkataan Umar, Uthman, Ali, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Imran bin Husain dan Abu Musa al-Ash'ari, Abu Darda, Abu Dafiyah dan perkataan para sahabat lain yang masyhur. Dan mereka semua bersepakat bahawa talak yang sekali lafaz adalah diharamkan. Okay, seterusnya. Okay, yang akhir sekali ialah metod pengarang terhadap asbab nuzul. Dalam surah Ali Imran ayat 128 yang membawa maksud, tidak ada sedikit pun campur tanganmu dalam urusan mereka itu, atau Allah menerima taubat mereka atau mengazab mereka, sesungguhnya mereka itu orang-orang yang zalim. Ayat ini diturunkan dan diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam Bukhari, Imam Tirmizi, Imam Nasa'i dan lain lagi. Daripada Ibnu Umar, katanya Rasulullah SAW bersabda, ketika peperangan Uhud, Ya Allah laknatlah Abu Sufyan, Ya Allah laknatlah Haris bin Hisham, Ya Allah laknatlah Suhail bin Amru, Ya Allah laknatlah Syafwan bin Umayyah. Maka turunlah ayat ini dan diberikan taubat buat mereka. Okey, seterusnya. Ini tafsir Ibn Mamduh. Okay, next. Okay, yang pertama, menerangkan istilah yang sukar. Okay, dalam surah Al-Baqarah ayat yang kedua yang membawa maksud, kitab ini tiada keraguan padanya adalah petunjuk bagi mereka yang bertakwa, itu tiada kejahatan. Dalam ayat ini, ketiga-tiga pengarang telah menterjemahkan perkataan takwa yang berasal daripada perkataan Al-Muttaqin. Mereka menjelaskan bahawa perkataan taqwa bermaksud takut kepada pembalasan Allah dengan mengerjakan suruhannya dan meninggalkan semua larangannya. Maka di akhirat mereka tergolong dalam golongan yang diridai oleh Allah. Ya, seterusnya. Saudara Balkis, masa yang diberikan berbaki 7 minit lagi. Okey, baik. Okey, seterusnya, metod pengarang terhadap ayat-ayat hukum. Okay, dalam menyimpulkan hukum fiqh, terutamanya ayat-ayat hukum, pengarang akan merujuk kitab-kitab fiqh dalam pelbagai mazhab supaya tidak ada sikap fanatik terhadap sesuatu mazhab. Okay, sebagai contoh dalam surah Al-Baqarah ayat 212 yang membawa maksud, kehidupan dunia dijadikan indah dalam pandangan orang-orang kafir dan mereka memandang hina orang-orang yang beriman. Padahal orang-orang yang bertakwa itu lebih mulia daripada mereka di hari kiamat. Dan Allah memberi rezeki kepada orang-orang yang dikehendakinya tanpa batas. Dalam ayat ini dijelaskan bahawa Allah tidak menerangkan kepada siapa rezeki akan diberikan, malah tidak menerangkan bagaimana rezeki itu diberikan dan bila ianya diturunkan kepada hambanya. Okay, seterusnya. Metod pengarang terhadap aspek Israeliat. Okay, selepas mendatangkan riwayat Israeliat, mereka akan mendatangkan riwayat yang sebenar. Mereka banyak menceritakan tentang kisah-kisah Nabi sehingga cerita yang mereka nukilkan melebihi 5 muka surat. Ketika menceritakan tentang kisah-kisah Nabi, pengarang juga ada menukilkan tentang riwayat Israeliat. Tetapi mereka akan mengatakan bahawa apa yang dinyatakan dalam penulisan mereka itu adalah unsur Israeliat. Okay, seterusnya. Okay, sebagai contoh, kisah kaum Bani Israel yang tidak pernah tepati janji mereka kepada Nabi Musa walaupun mereka sering mendapat azab daripada Allah. Malahan kaum Bani Israel meminta kepada Nabi Musa supaya Allah menghentikan azab ke atas mereka. Dan mereka berjanji bahawa mereka akan beriman kepada Allah. Tapi akhirnya Nabi Musa dikhianati oleh kaum Bani Israel. Okey, unsur Israeliat yang dinyatakan dalam bentuk azab yang diterima oleh Bani Israel seperti taufan tanpa henti dan juga Allah menurunkan air yang bertukar menjadi merah. Okey, seterusnya. Okay. Dapat disimpulkan bahawa tafsir Al-Quranul Karim ini menggunakan metod yang dapat memudahkan seseorang itu memahami Al-Quran dengan tersusun. Dalam tafsir ini juga, ketiga-tiga ulama ini menggunakan metod penafsiran tafsir bermaksud dan tafsir birra'i mamduh. Di dalam karya tersebut, mereka menerangkan istilah-istilah yang sukar untuk difahami supaya kefahaman pembaca terhadap tafsir Al-Quran tidak menyimpang pada maksud sebenar ayat.
Di dalam penulisan ini, pengarang merujuk kitab-kitab fiqh dalam pelbagai mazhab supaya tidak timbulnya fanatik terhadap sesebuah mazhab. Dan ini menunjukkan bahawa mereka ini seimbang dalam perkara yang berkaitan fiqh. Okey, seterusnya. Ini antara rujukan yang digunakan. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada saudari Balqis atas pembentangan kertas kerjanya yang bertajuk Tafsir Al-Quran Al-Karim karya Zainal Arifin Abbas, Abdul Halim Hassan dan juga Abdul Rahim Haitami. Baiklah, saya ingin mengajaklah para peserta yang ada dalam ni, kalau ada soalan ataupun sebarang pertanyaan, pandangan, boleh mengajukannya di ruang komen, ruang chat dan akan dibaca di akhir sidang insya-Allah nanti. Alhamdulillah setakat ini 22 orang masih setia bersama dengan kita. Terima kasih semua. Pada Malaysia, sahabat saya pun ramai, dari Indonesia. Terima kasih. Jadi seterusnya kita akan sambung pula pembentangan dengan pembentangan terakhir daripada UKM Malaysia, saudari Irfa Zari Sofia binti Aslan dengan kertas kerjanya yang bertajuk Interaksi Hadis Siasah oleh Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat. Dipersilakan saudari Irfa. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Irfa Zari Sofia binti Aslan. Jelaskan suara saya? Jelas, clear. Okey. InsyaAllah pembentangan saya pada hari ini berkisarkan tentang interaksi hadis siasat oleh Tuan Guru Ni Abdul Aziz di Malaysia. Terusnya, isi kandungan yang saya akan kupaskan iaitu yang pertama, objektif kajian, dan yang kedua, metodologi kajian, yang ketiga, interaksi hadis siasat Tuan Guru Ni Aziz, dan yang keempat, kesimpulan. Okey, pengenalan. Tuan Guru Ni Aziz Nikmat ni dilahirkan di Desa Pulau Melaka, Kota Baru, Kelantan pada 10 Januari 1931, di mana beliau membesar dalam keluarga yang sederhana seperti kanak-kanak yang lain dan mendapat pendidikan awal daripada ayahnya iaitu Haji Nikmat. Apabila menjangkau usia remaja, beliau melanjutkan pengajiannya di Pondok Tuan Guru Haji Abbas di Besut Terengganu, dan selepas tamat pengajiannya, beliau mula berguru dengan seorang ulama hadis yang dikenali sebagai Tok Khurasan yang merupakan ulama tasawuf ketika itu. Dan pada tahun 1952, jika kita telusuri latar belakang pendidikan beliau telah menyambung pengajian ke Universiti Darul Ulum di Durban, India untuk mendalami 3 ilmu iaitu ilmu fiqh, usul fiqh, tafsir Al-Quran dan juga hadis. Pada tahun 1958, beliau ke Pakistan untuk meneruskan pendidikan dalam bidang taksir, dan pada tahun seterusnya beliau menyambung kuliah pengajian di Universiti Al-Azhar Mesir dan memperoleh gelaran sarjana MA dalam bidang peradilan dan hukum Islam selama 2 tahun di sana. Dan selepas pulang ke tanah air, beliau memulakan kerjayanya sebagai seorang guru agama di Sekolah Menengah Tarbiyah di Mardia Pancur. Kemudian beliau diberikan amanah oleh ayahnya untuk menjadi guru di Sekolah Agama Darul Anwar yang ditubuhkan hasil daripada titik peluh penduduk kampung. Dan jika kita lihat kepribadian ataupun diri Tuan Guru Ni Aziz ni, beliau merupakan seorang tokoh besar yang disegani dan berpengaruh terutama dalam bidang agama dan juga kepimpinan politik Islam. Beliau mula melibatkan diri secara aktif dalam bidang politik pada tahun 1967 sebagai calon pilihan raya kecil kawasan Parlimen Kelantan Hilir, dan pada tahun 1990 beliau dilantik sebagai Menteri Besar Kelantan setelah PAS berjaya menewaskan Barisan Nasional dalam pilihan raya. Setelah itu, beliau juga pernah mengetuai Dewan Ulama PAS kerana ketokohan dan kewibawaannya sebagai seorang ulama.
Dan jika kita lihat sepanjang kepimpinan beliau sangat-sangat menegaskan agar anggota PAS dan umat Islam sentiasa mengamalkan semua ajaran Rasulullah dalam segenap aspek termasuk pentadbiran. Dan pada 12 Januari 2015, beliau telah menghembuskan nafas yang terakhir kerana menghidap kanser prostat. Jadi secara keseluruhannya, Tuan Guru Ni Aziz adalah ulama Islam yang mempunyai keintelektuan dan bakat kepimpinan yang tinggi dan hebat di Malaysia, dan pemikiran beliau dalam bidang pengajian Islam dan politik perlu ditengahkan agar dapat menjadi panduan umat Islam sepanjang zaman. Oleh itu, pada hari ini saya akan menganalisis interaksi Tuan Guru Ni Abdul Aziz terhadap penggunaan hadis siasah di Malaysia. Saya membawakan dua objektif, iaitu yang pertama, mengkaji latar belakang Tuan Guru Ni Aziz seperti mana diterangkan di pengenalan, dan yang kedua, menganalisis interaksi Tuan Guru Ni Aziz terhadap penggunaan hadis siasah di Malaysia. Metodologi yang saya gunakan dalam kajian ini ialah kajian kualitatif, di mana kajian kualitatif ini mengaplikasikan pendekatan kajian analisis kandungan yang hanya memfokuskan kepada pemikiran seorang tokoh, iaitu Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat. Dan kajian ini telah mengumpulkan data terhadap dokumen bertulis seperti artikel jurnal dan tesis yang terdapat dalam laman web yang berautoriti dan boleh dipercayai bagi memastikan kesahihan sumber maklumat yang diperolehi. Sumber seperti buku yang diperoleh daripada Perpustakaan Tun Sri Lanang UTM juga menjadi salah satu rujukan utama bagi menghasilkan artikel ini, dan seterusnya data yang diperoleh akan dianalisis secara deskriptif. Saya pergi kepada tajuk utama saya, iaitu interaksi hadis siasat oleh Tuan Guru Ni Abdul Aziz. Seperti mana saya terangkan, Tuan Guru Ni Abdul Aziz ni dikenali sebagai model pemimpin Islam di Malaysia pada masa kini. Hal ini kerana beliau mempunyai kesedaran yang tinggi dan keupayaan yang unik dalam meningkatkan fahaman dan pengamalan agama dalam kalangan masyarakat Islam, khususnya di negeri Kelantan lah, sebab beliau merupakan Menteri Besar di Kelantan pada waktu itu. Jadi kebanyakan pemikiran Tuan Guru Ni Aziz yang dirakamkan bukan sahaja berupa renungan seorang intelektual yang berada di Menara Gading, tetapi beliau juga menulis dalam konteks pergerakan sosial, keagamaan dan politik di mana beliau turut terlibat sebagai pelakunya. Saya akan pergi kepada definisi ataupun maksud sebenar siasat itu bagaimana. Jadi menurut Ibnu Manzur dari segi bahasa Arab, siasat ini boleh didefinisikan sebagai melakukan sesuatu yang mendatangkan kebaikan kepada pihak yang dipimpin. Manakala perkataan syariah pula bermaksud hal-hal yang berpandukan kaedah Islam dan juga syarak. Jadi sebagai tokoh intelektual dan pemimpin organisasi politik Islam terbesar di tanah air, Tok Guru Ni Aziz mempunyai tempat tersendiri dalam wacana intelektual Malaysia. Malahan dapat dilihat interaksi dan pemikiran yang diaplikasikan di dalam kehidupannya sepanjang menjawab jabatan sebagai ahli politik adalah selaras dengan garis panduan agama Islam itu sendiri, iaitu dengan berpaksikan kepada Al-Quran dan Ahlussunnah, baik daripada dua aspek, iaitu pentadbiran dan kepimpinan serta dakwah politik. Yang pertama, pentadbiran dan kepimpinan. Jadi konsep kepimpinan Tok Guru Ni Aziz ni dalam hidupnya, beliau beranggapan ataupun beliau bersandarkan bahawa kekuasaan dan kedaulatan itu hanya milik Allah Subhanahu Wa Taala, di mana seorang manusia itu jika dilantik, seorang manusia itu diamanahkan untuk melaksanakan suruhannya. Jadi jika dilantik sebagai seorang pemimpin, ia wajib mengatur negara dengan hukum Allah Subhanahu Wa Taala yang telah tercantum dalam kitab suci Al-Quran yang disempurnakan penafsirannya oleh hadis Rasulullah SAW. Jadi setelah membahagikan kepada 5 poin utama dalam aspek pentadbiran dan kepimpinan, iaitu yang pertama, menghidupkan prinsip kedaulatan syariah. Okey, yang pertama, Tuan Guru Ni Aziz ni merupakan salah seorang tokoh pemimpin Islam yang bersungguh dan sentiasa berusaha untuk menyerapkan semangat Islam ke dalam pentadbiran beliau. Dan beliau ni tidak sekadar bersolakan dan berpolemik, tetapi turut bertindak, di mana setiap urusan di bawah pentadbiran beliau, baik dalam urusan kewangan, kebajikan, pembangunan infrastruktur dan sebagainya, pasti berpandukan ajaran agama Islam. Beliau juga dengan berani telah menghapuskan unsur-unsur yang bercanggah dengan Islam di dalam aktiviti pentadbiran dan kegiatan masyarakat, di mana setelah saya mengkaji, ia bertepatan dengan satu hadis Rasulullah SAW yang menerangkan bahawa kepimpinan bertujuan untuk mendaulatkan agama Islam itu sendiri, iaitu daripada Jabir bin Samurah, aku mendengar bahawa Rasulullah SAW bersabda, agama Islam ini akan sentiasa mulia dan agung sehinggalah kepada 12 orang khalifah. Hadis daripada Sahih Muslim. Jadi apa contohnya? Contohnya bermula 1 Januari 1992, Kerajaan Negeri Kelantan telah mengharamkan semua jenis permainan judi kepada semua kaum, di mana semua premis judi ini telah beroperasi semenjak
Kerajaan Barisan Nasional di arah tutup serta-merta. Beliau turut menyatakan bahawa pengharaman judi ini dilihat selaras dengan prinsip semua agama, kepercayaan, adat atau kebudayaan yang sama sekali tidak membolehkan unsur-unsur perjudian wujud dalam sistem kehidupan mereka, kerana di dalamnya terdapat unsur-unsur tipu daya, muslihat dan aniaya terhadap pihak lain dengan perbuatan judi tersebut. Maka inilah prinsip asas yang wajib difahami oleh setiap pemimpin Muslim, bahawa kuasa kepimpinan bukan sekadar mengurus takdir dunia dengan baik, tetapi memelihara bahkan membangunkan Islam di Malaysia ini. Justeru jika kita lihat penyelarasan undang-undang dan peraturan negeri dengan prinsip-prinsip Islam yang dibawa oleh Tok Guru Ni Aziz telah mengubah landscape pentadbiran khususnya di negeri Kelantan. Yang kedua, pemimpin yang berilmu. Tuan Guru Ni Aziz seperti yang kita ketahui sentiasa menunjukkan contoh tauladan yang baik dalam membentuk keteguhan jati diri melalui pengamalan beliau dalam melakukan ibadah dan istiqamah dengannya. Yang mana dapat saya ambil daripada hadis Musta'amad dan kitab Musta'amad. Rasulullah SAW menerangkan dan membawa maksud daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, sesungguhnya Nabi SAW bersabda kepada Ka'ab bin Ujrah, mudah-mudahan Allah memelihara kamu dari kepimpinan orang yang bodoh. Lantas Ka'ab bertanya, wahai Rasulullah, apakah yang dimaksudkan dengan kepimpinan orang yang bodoh? Rasulullah SAW menjelaskan, iaitu para pemimpin yang muncul selepas dariku, tetapi mereka tidak menggunakan petunjukku dan mereka tidak mengamalkan sunnahku. Barang siapa yang membenarkan penipuan mereka atau membantu kezaliman mereka, maka mereka itu adalah bukan daripada kalanganku dan aku bukan sebahagian daripada mereka. Seterusnya, contoh yang mana menunjukkan bahawa beliau merupakan seorang pemimpin yang berilmu. Rutin harian Tuan Guru Ni Aziz selepas sahaja selesai menunaikan solat fardu zuhur, beliau akan mengambil tempat dan memberikan kuliah senafas selama 10 minit, di mana hal ini akan membuatkan sesiapa yang mengikuti beliau terasa istimewa kerana dapat bersama-sama dengan menteri besar dan dapat mendengar secara terus ilmu yang disampaikannya. Dan seperti kita ketahui, beliau merupakan seorang ulama, di mana seorang ulama itu tidak cukup dengan hanya memiliki ilmu dan pengetahuan yang luas, tetapi mereka juga seharusnya mengamalkan sesuatu ilmu yang diperoleh sehingga tias dalam perwatakan dan tutur bicaranya. Keteguhan beliau sebagai seorang ulama terselah bukan hanya dengan berilmu tinggi, tetapi dalam memberikan didikan kepada ahli masyarakat dengan ilmu yang dimilikinya. Oleh kerana itu, beliau diamanahkan untuk mengajar di sekolah dan banyak idea-idea yang dicetuskan oleh Tuan Guru Ni Aziz berjaya dimanifestikan dan kepercayaan diberikan kepada beliau berjaya membuahkan hasil dalam aspek pendidikan. Seterusnya, yang ketiga, menggunakan nas syarat dalam pentadbiran, di mana Tuan Guru Ni Abdul Aziz sangat-sangat percaya bahawa seorang pemimpin yang mempunyai hati yang bersih, tidak bersikap tamak terhadap harta dunia, berupaya untuk menjalankan tugas dengan sempurna dan menjaga kepentingan rakyat di bawahnya. Sebaliknya, bagi pemimpin yang kotor dan bersikap tamak akan sentiasa tenggelam dalam gelombang keduniaan yang merasuk jiwa. Di mana sebagai contoh, dalam kempen-kempen pilihan raya yang disertainya, beliau sentiasa mengatakan bahawa andainya kita mahu rakyat mengundi kita, kita tidak perlu pun menggunakan taktik kotor dengan memberi rasuah kepada mereka, kerana yang paling utama ialah kita menjelaskan kepada pengundi kita dengan kebenaran Islam sehingga tidak perlu pun untuk menyogokkan kita dengan sebarang bentuk rasuah. Ini bertepatan dengan satu hadis daripada Sayyidina Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah SAW melaknat pemberi rasuah dan penerima rasuah. Sunan Abu Dawud. Di mana jika diteliti secara umumnya melalui hadis tersebut, seseorang yang melakukan dosa besar dan digelar sebagai fasik tidak layak untuk dilantik sebagai pemimpin. Hal ini kerana salah satu syarat bagi seorang pemimpin Muslim adalah bersifat adil, jujur dan juga amanah. Maka ini juga membuktikan bahawa Tuan Guru Ni Aziz sentiasa memastikan setiap urusan di bawah pentadbirannya selari dengan nas Al-Quran dan juga As-Sunnah. Bukan itu sahaja, dalam ucapan beliau turut menyelitkan satu hadis sebagai ingatan daripada Aisyah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, apabila Allah menghendaki baik bagi seorang raja, Allah menjadikan untuknya menteri yang baik. Apabila raja lupa, dia akan mengingatkan, dan apabila raja ingat, dia akan melaksanakan. Dan lain pula, apabila Allah menghendaki buruk bagi seorang raja, maka Allah akan menjadikannya seorang menteri tidak baik. Apabila raja lupa, dia tidak ingatkan. Apabila raja ingat, dia tidak mahu membantu secara positif. Dan yang keempat, pemikiran yang matang dan berstrategi. Tok Guru Ni Aziz dikenali sebagai pemimpin yang cukup pandai menghargai dan memanfaatkan kebolehannya
dan memanfaatkan kebolehan seseorang menurut keahliannya. Sebagai contoh, Tok Guru Ni Aziz selalu meminta pandangan daripada Ustaz Mat, yang mana Ustaz Mat Daud ni merupakan salah seorang tokoh agama yang pernah memimpin Dewan Ulama PAS, dengan cara berbalas surat antara satu sama lain. Dengan pengalaman dan pengetahuan yang dimiliki Tok Guru selama berpuluh tahun dalam bidang pentadbiran ini, membolehkan beliau mengetahui dan mengaplikasikan kebolehan seseorang mengikut kepakaran mereka supaya dapat menghasilkan natijah dan kesan yang baik, seperti mana kata pepatah, pahat boleh menebuk, gergaji boleh mengerat dan kapak boleh membelah untuk menyiapkan sebuah rumah yang sempurna. Ini juga selari dengan tuntutan Rasulullah SAW dalam memastikan setiap pemimpin yang dipilih itu mestilah layak bagi menjamin kestabilan negara, baik dunia maupun akhirat. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Nabi SAW, apabila sesuatu amanah itu disia-siakan, maka tunggulah kedatangan hari kiamat. Lalu baginda ditanya, bagaimanakah ya Rasulullah amanah itu disia-siakan? Lantas Rasulullah SAW pun menjawab, apabila sesuatu urusan itu diserahkan kepada bukan ahlinya yang berkayakan, maka tunggulah kedatangan kiamat. Hadis ini merupakan hadis daripada Sahih Bukhari. Dan yang terakhir, daripada aspek pentadbiran dan kepimpinan, beliau sangat-sangat menjaga kebajikan dan kesejahteraan rakyat, di mana jika kita lihat kehidupan beliau yang sangat sederhana pada awal pemerintahan di Kelantan, Tok Guru Ni Aziz ini mengarahkan untuk tidak menukarkan kereta rasmi kerajaan untuk digunakan pimpinan kerajaan, selain turut menjadikan kediaman rasmi Menteri Besar beliau di Kelantan sebagai tempat kunjungan beliau dan memilih untuk tinggal di rumahnya yang terletak di kampung Pulau Melaka. Dan jika kita lihat sifat sederhana beliau ini dalam pentadbiran, kita teringat dengan salah satu sifat mulia baginda Nabi Muhammad SAW yang dapat dibuktikan dalam satu hadis riwayat Bukhari, iaitu daripada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, dia telah memasuki rumah Rasulullah SAW dan mendapati Rasulullah SAW berbaring di atas tikar dan tidak ada pelapik di antara tubuh baginda dengan tikar tersebut. Manakala di kepala Rasulullah hanya terdapat bantal yang diperbuat daripada kulit yang berisi sabut. Pada kedua kaki baginda terdapat dedaunan yang jatuh, sementara di kepalanya terdapat kulit yang telah disamak. Lalu aku melihat bekas tikar itu di seluar sisi tubuh baginda. Aku tiba-tiba menangis. Baginda bertanya, apakah yang menyebabkan engkau menangis, wahai Umar? Aku menjawab, wahai Rasulullah SAW, sesungguhnya Kisrah, yakni Raja Parsi, dan Qaisar, yakni Raja Rom, kedua-duanya berada dalam kesenangan yang indah. Sementara Tuan, wahai Rasulullah, berada dalam keadaan sebegini. Lalu Rasulullah SAW bersabda, apakah engkau tidak redha apabila dunia ini menjadi milik kita, sedangkan akhirat apabila dunia ini menjadi milik mereka, sedangkan akhirat ini menjadi milik kita? Dan sepanjang tempoh pemerintahan selama 18 tahun menjawab jawatan sebagai Menteri Besar, Tok Guru Ni Aziz telah berkhidmat dan memberikan sumbangan untuk kepentingan rakyatnya sebanyak 810,000 bagi peruntukan Hari Raya dan Majlis Berbuka. Ketegasan beliau dalam membentuk kualiti kepimpinan lebih ketara. Apabila isteri beliau tidak menggunakan peruntukan untuk membeli alat-alat solat dan sentiasa berpakaian sederhana serta tidak penonjol. Perkara ini adalah satu tindakan dan contoh yang tepat dalam memastikan kelangsungan kepimpinan Islam sebagai institusi yang menjaga rakyat, bukannya mempergunakan rakyat dengan kuasa dan pengaruh yang dimilikinya. Yang kedua, dakwah politik. Menurut Tuan Guru Ni Aziz, terdapat perbezaan antara politik Islam dengan politik sekular, di mana beliau secara khusus menerangkan bahawa dalam Islam, agama disebut sebagai ad-din. Ini bermakna Islam itu tidaklah semata-mata satu agama dan tentu tidak sekali sebagai satu gerakan politik, tetapi ia bersifat holistik, iaitu yang bermaksud cara hidup yang sempurna, termasuk mengatur kehidupan bernegara. Sementara itu, politik itu bukan hanya merupakan sebagai daripada urusan agama, tapi ia juga merupakan tuntutan akidah. Jadi mengenai sistem politik negara, beliau bersependapat dengan Said Qutb, iaitu sistem politik Islam merupakan sistem yang abadi dan bentuk negara yang ideal adalah negara Islam yang berdasarkan kepada syariah. Jadi saya ingin bawakan hadis daripada Bukhari dan Muslim yang mana bermaksud, adapun Bani Israel itu ditakbir oleh para nabi-nabi. Setiap kali tiada nabi, maka akan diganti dengan nabi yang lain. Dan sesungguhnya tiada nabi selepas daripadaku, iaitu Nabi Muhammad SAW. Tetapi akan ada selepas dariku khalifah-khalifah dan mereka ini ramai. Jadi pengaplikasian dan pemahaman Tuan Guru Ni Aziz pada hadis tersebut, beliau percaya dengan peluang yang diberikan kepadanya sebagai seorang wakil rakyat dalam mengeluarkan pendapat dan menyampaikan ajaran Islam adalah lebih banyak dan lebih luas.
Malahan, kedudukannya sebagai ahli parlimen akan dapat memberi peluang yang lebih baik kerana mampu memperkenalkan Islam di Dewan Rakyat dengan lebih mendalam. Sebagai contoh, jika kita lihat daripada aspek hiburan, pertunjukan wayang kulit dibenarkan dan dilonggarkan selagi mana ia tidak menimbulkan fitnah daripada segi syirik, khurafat dan sebab kufur. Demikian juga dalam soalan penyertaan bagi wanita Muslim untuk menunaikan solat berjemaah di masjid. Ini kerana apa-apa sahaja bagi beliau yang membawa maslahat dan kebaikan dari segi kepentingan dakwah Islam tetap akan diteruskan sehinggalah ia terbukti sebaliknya. Saya kutip daripada satu berita harian yang bertarikh 30 Mac 2003, lama dah, mengatakan bahawa Kerajaan Kelantan bersetuju membenarkan persembahan wayang kulit dalam versi baru kepada umum. Hal ini kerana dikatakan bahawa wayang kulit versi baru yang ditujukan ini mampu membawa mesej yang baik seperti teguran dan nasihat kepada remaja yang terlibat dalam kejayaan sosial misalnya. Jadi, jika kita lihat Tok Guru bijak menggunakan metod untuk mendidik generasi di samping berhibur dengan penuh bertanggungjawab dan tidak berlebihan. Kesimpulan yang dapat saya kutipkan, Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat sangat-sangat menegaskan bahawa kuasa politik yang diserahkan kepadanya amat penting dalam menjana misi keislaman dan penyebaran dakwah berbanding dengan usaha dakwah beliau sebelum ini yang dilihat hanya melalui mimbar masjid, surau, pentas ceramah dan sebagainya. Kerana itu beliau dengan tegas memperkenalkan siasahnya dalam rangka menjamin keselamatan dan kebahagiaan rakyat bukan sahaja di dunia bahkan juga di akhirat. Jadi kesimpulannya yang dapat saya bagi, setelah menelusuri pemikiran dan kebijakan kepimpinan Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat dalam pelbagai penulisan membuktikan bahawa seorang pemimpin itu akan membawa beribu penambahbaikan dalam membentuk sesuatu ummah. Setiap keputusan yang dibuat oleh beliau pasti akan berpaksikan Al-Quran dan As-Sunnah dengan membawakan corak keislaman walaupun berada dalam sistem demokrasi. Pengaruh yang ada pada beliau serta ketegasan dalam pengaplikasikan serta menerapkan nas-nas syarak dalam pemerintahannya sepatutnya dicontohi dalam usaha memastikan pentadbiran di negara Malaysia berjalan seiring dengan agama Islam seperti mana yang telah dipamerkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Sekian sahaja daripada saya mengenai interaksi hadis siasah oleh Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat. Sama-sama kita silakan Al-Fatihah kepada beliau. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada saudari Irfa Zahra Sofia Badi Aslan atas pembentangan kata kerja bertajuk Interaksi Hadis Siasah oleh Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat. Berbicara mengenai Tok Guru Ni Aziz ini, beliau merupakan seorang terbesar di Kelantan, di Malaysia, yang paling lama dalam sejarah. Dan beliau ni boleh dikatakan orang yang merendah diri. Saya tengok satu hadis the Sahih Muslim, wa ma tawada'a ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Tidaklah seorang itu memiliki sifat tawaduk, rendah hati kerana Allah, melainkan Allah akan meninggikan darjatnya, meninggikan dia sendiri. Tok Guru Ni Aziz ni ketika beliau meninggal disemadi ataupun dikuburkan seramai 50,000 orang lebih yang hadir penguburannya. Dan beliau juga merupakan orang yang ke-42 berpengaruh dalam top list 500 di dunia. Satu nikmatlah bagi kita di rantau Melayu ni, orang ulama yang tawaduk, insya-Allah. Jadi terima kasih semua atas pembentangan. Jadi saya buka pada sesi saya buka pula pada sesi soal jawab daripada para peserta kepada para pembentang. Baiklah. Saya baca soalan pertama daripada saudara Muhammad Dimas Al-Fauzan. Al-Fauzan ingin bertanya kepada ingin bertanya kepada saudari Emar Nuliana. Okay. Apa saja ukuran ketika seseorang itu dikatakan moderat? Apakah kayu ukurnya untuk meletakkan seseorang itu sebagai, boleh diklasifikasikan sebagai moderat? Okay, mohon penjelasannya, terima kasih.
Itu yang pertama. Yang keduanya saya baca dulu kemudian saudari Emma boleh jawab. Daripada Husnul Mahfuz, soalan kepada saudari Emma juga. Ramai minat ni. Dua soalan kepada dia seorang. Bagaimana untuk kita membezakan moderasi, agama dan juga fahaman pluralisme yang menyamaratakan semua agama. Jelas ya, saudara Emma? Soalan? Jelas sekali. Okay. Sebelumnya suara saya terdengar jelas kah? Terdengar double. Kalau begini masih double? Single. Okay, macam mana tu? Okay. Silakan. Masih double kah suaranya? Tak, dah okey. Oke, baiklah. Sebelumnya pertanyaannya tadi dari saudara Dimas ya? Oh ya. Oke. Baik, sangat bagus sekali pertanyaannya. Jadi mengenai bagaimana sih bagaimana ukuran seseorang itu bisa dikatakan moderat. Nah, jadi di sini Kementerian Agama Republik Indonesia ini ada merumuskan 4 indikator sebagai tolak ukur dari moderasi beragama. Indikator yang pertama yaitu komitmen kebangsaan atau bisa kita katakan sebagai cinta tanah air lah begitu. Kemudian indikator yang kedua yaitu toleransi. Nah, toleransi ini yakni meyakini kebenaran akidah yang kita miliki dan pada saat yang sama memberikan ruang kepada orang lain untuk meyakini akidah yang ia pilih. Kemudian sebelumnya suara saya terdengar dengan jelas kah? Jelas. Di sini agak ada gangguan. Nah, kemudian saya lanjut. Indikator yang ketiga adalah anti kekerasan. Nah, saya rasa memang tidak ada agama yang membenarkan suatu kekerasan. Kemudian indikator yang keempat ialah menghormati tradisi atau budaya. Karena kan agama itu ketika sudah berinteraksi dengan masyarakat majemuk seperti di Nusantara ini muncul ekspresi-ekspresi beragama yang kemudian menjadi sebuah kebudayaan. Dan hal tersebut harus kita hargai sejauh tentu saja tradisi tersebut tidak bertentangan dengan pokok-pokok agama. Nah, jadi ketika seseorang itu bisa dikatakan moderat atau moderasi beragama itu bisa dicirikan dengan 4 indikator. Yang pertama tadi komitmen kebangsaan, yakni cinta tanah air. Kemudian yang kedua yaitu toleransi, meyakini kebenaran akidah yang ia anut, tetapi pada saat yang sama memberikan ruang kepada orang lain untuk meyakini akidah yang ia anut. Kemudian yang ketiga anti kekerasan dan yang keempat menghormati tradisi atau budaya lokal. Nah, saya rasa moderasi ini bisa kita ukur dari 4 indikator ini. Langsung ke pertanyaan kedua kah? Jawapan untuk soalan bagi pertama ya. Soalan dari saudara Dimas. Dimas okey ke jawapan tu? Harap-harap menjawablah insya-Allah. Okey, apa nama ni? Dari Emma boleh lanjutkan untuk soalan kedua. Maaf sebelumnya pertanyaannya tadi apa? Berkenaan okey aman. Aman maknanya faham Soalan kedua berkaitan dengan bagaimanakah kita untuk membezakan seorang yang moderat dan orang yang menganut fahaman pluralisme, iaitu menyamaratakan semua agama. Baik. Langsung saya jawab. Pastinya di sini dikatakan sangat beda karena dalam moderasi beragama itu kita tidak menyamaratakan semua agama, tetapi dalam moderasi beragama ini mengandung semangat atau memiliki spirit untuk menghargai semua agama yang memang Allah ciptakan sebagai suatu keragaman yang justru patut kita syukuri. Karena ketika Allah menciptakan sebuah perbedaan, bukan berarti Allah tidak sanggup atau Allah tidak mampu untuk menciptakan kita dalam satu kesatuan. Nah, melainkan agar kita bisa merasakan indahnya suatu keragaman.
Dan sebagaimana yang saya jelaskan pada bagian toleransi tadi, jadi moderasi beragama ini kita bukan menyamakan semua agama, tetapi kita meyakini agama yang kita anut dan kemudian memberi ruang kepada orang lain untuk meyakini agamanya sebagai suatu wujud dari menghargai kehidupan bersama dalam bisa dikatakan dalam kemanusiaan lah, karena yang di dalam moderasi beragama itu yang diatur adalah bagaimana beragama dalam kehidupan bersama, bukan kehidupan pribadi. Karena kan kita tahu sendiri bahwasanya Nusantara ini merupakan wilayah yang sangat majemuk, sehingga memang diperlukan pengarahan agar praktik kehidupan beragama kita di Nusantara ini memberikan kemaslahatan umum dan dampaknya itu bukan hanya untuk kehidupan pribadi. Begitu kira-kira. Jadi saya simpulkan jawapannya, mereka yang moderat inilah mereka yang ada pegangan yang kokoh dan juga menerima perbezaan. Manakala mereka plural ni adalah mereka yang sama saja bagi mereka. Betul, aku betul, kamu pun betul. Gitu ya? Okay, Ya. Terima kasih Saudari Emma atas penjelasan. Terima kasih Saudari Emma. Diharapkan kepada penanya dan peserta dapat memahami apa yang ditanya dan juga dijawab, insya-Allah. Baiklah, saya buka lagi pada apa-apa soalan. Saya buka dalam kiraan 10 saat. Kalau ada boleh angkat tangan ke, boleh buka voice ke, ataupun bolehlah tulis di ruangan chat. Kalau tak ada saya akan tutup terus. Okay. Okay, saya kira tak ada soalan dah, semua dah faham, semua dah lengkap lah tu. Baiklah. Jadi dengan berakhirnya jawapan daripada Saudari Emma, maka berakhirlah sidang 3 kali ini. Alhamdulillah senyum semua pembentang tu. Pertamanya saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada para pembentang lah atas usaha kalian dan para peserta juga di atas komitmen yang diberikan sepanjang hari ini. Moga-moga apa yang dikongsikan menjadi perkara yang bermanfaat untuk digunakan pada masa yang akan datang oleh semuanya. Sebelum kita bersurai, saya ingin menjemput para hadirin hadirat sekalian yang disebutkan apa? Zoom minute dia. Untuk bersama-sama buka kamera, tujuan bergambar kenang-kenangan. Mana tahu nanti boleh sebut dulu bapa di Malaysia, dulu emak di Indonesia. Okey, saya persilakan kepada semua yang sudi bergambar, boleh buka kamera, kita bergambar sama-sama. Saya persilakan Husnul Mahfuz untuk lead bahagian bergambar ni. Mahfuz, dipersilakan. Okey, baik semua. Buka kamera. Nikmah Rizka, Safina, Kartunisa, silakan. Nazifah, Semua. Syurlita, bagi-bagi. Kat senang jumpa ni, Indonesia ni. Betul tu. Okey, baik. Rasanya dah lah ya. Okey. Kita buat 3 kali round 3 kali round untuk photoshoot. Okey, pertama 1, 2, 3. Okey, kali kedua 1, 2, 3. Okey, freestyle 1, 2, 3. Okey, baik, terima kasih semua. Okay, terima kasih diucapkan kepada Rustia bahagian fotografi ni, foto gambar ni atas khidmatnya. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua tim pada hari ini. Saya mewakili pihak penganjur. Saya Muhammad Farhan bin Wahiri. Mewakili pihak penganjur dengan rendah diri memohon beribu kemaafan seandainya sepanjang saya mengendalikan sidang kali ini terdapat apa-apa perkara yang menggores hati ke terasa hati ke saya, minta maaf banyak-banyak. Dan saya tutup dengan satu pantun Melayu lah, kita orang Melayu semua ni. Melarik halus papan di Jawa, tersergam kukuh di gerbang waktu. Adat berjumpa terpisah jua, moga bertemu di lain waktu. InsyaAllah, wabillahu taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para peserta boleh isi ya dia link kehadiran bagi yang belum lagi ni. Sebelum terlupa boleh isi link kehadiran juga link apa ni maklum balas. Oh, ada minat pantun saja dia. InsyaAllah kita boleh jual beli pantun nanti.